Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Чун нубатдин сеферда вакцинация тухузвай хуьруьз атанва, къе райондин центральный больницадин духтуррин десте Кур хуьрел атанва. Ина халкьарин арзайралди 50 касдиз тӀугъвалдиз акси гьарапар язва. Чаз виридаз чизвайвал, алай вахтунда тӀугъвалди вичи гьерекатар артух хъувуна, накь райондин центральный больницадай гайи делилралди районда 80 кас авазва стӀалжем хьунвайбур ва 13 кас авазва коронавирусдин вирус квай инсанар. Гьабуруз духтурри гьарапар язва, ихьтин мярекатар тухузва, хуьрериз физва ва идан вилик пад кьун кӀанзава. Чаз аквазвайвал, эхиримжи вахтара духтуррихъ ягъазвай ксар, и гьарапар ягъун чарасуз тирди гзаф инсанри гьисс ийизва. Къе и кӀвалах физва Кур хуьрел, ина физвай гьаларихъ галаз куьнни танишар. Гьуьрметлу тамашачияр, чун хуьруьн гьарапар янавай агьалийрихъ галаз таниш жезва, абуру чеб гьикӀ гьисс ийизватӀа ва алай вахтунда и гьарапар ягъун хуьре гьикӀ физватӀа хабар кьазва. Салам алейкум, гьуьрметлу стхаяр. Гьарапар янани куьне? Обязательно. ГьикӀ я куь гьал, гзаф инсанри кӀвалахдихъ са тӀимил кьил къакъудзавайбурни амазма. Ваъ, ваъ, кьил къакъудун кӀандач. Яна кӀанзавайди гьарапар, обязательно. Куь хизанри янавани, мягьлейра алайбур янавани? Юлдашди янава, гьа зани янава, гьа гададини язва. А, куь гада яна? ГьикӀ я хьи, кефияр гьикӀ я? Сад я. Куь хушунал атайбур яни? Обязательно. Им сад лагьай гьараб тушни? Кьвед лагьай гьараб яда. Гила кьуьзуьди авазва кӀвале, гьадаз гьикӀ яда чидач, врачди ам инал гъиз жедач, ну, ягъуна кӀанзава, гьадаз гьикӀ яда чидач. Куьне духтурдиз лагьанва, тушни? Лагьана, гила килигин. Гьада гъваш лугьузва, гила инал гъидани, гьикӀ гъидатӀа, са фикир. Ну, абуру са серенжем кьабулда ман. Кефияр гьикӀ я, гьарапар къехдал янавачни куьне? Сад лагьай сефер яна? Сад лагьай сефер я. Хизанри янавани? Хизанри са патарал ийизва, яни са ару себе сири дуватан яни, давно яни. А, яна, яна. Куьне меслят къалурзавани инсанриз гьарапар ягъун патал? Исятда гзафбуру кьил къакъудзава, гьич ава, социальный сетра гьар жуьре ихтилатар физва. Ава, гьахьтин гафар ава, гьар жуьре гьарапар, чӀуру гьарапар лугьузва, ибуру манияр ава, манияр. Телевизорар гъавурда. А куьне вуч лугьузва? За са шей за пудра бери санал. Согласный. Ваз кичӀ авач. Жува жув хвена кӀанда, тушни? Куьмек хьуй квез Аллагьди, сагъвал гуй. Пуд юкъуз кьежирдач, спиртное хъвадач, нагрузка гъилиз гудач. И если температура 38 и больше хьайитӀа, хъвада парацетамол. ТӀугъвалдиз акси гьарапар язавай пунктуниз атана ва чаз баянар гуда къе физвай мярекатдикай райондин центральный больницадин кьилин медсестра Ферзилаева Роза Зейдуллаевнади. Роза вах, гьикьван ксар къе атанва гьарапар ягъиз, чаз аквазва инсанар мадни амазма, исятда инсанри и кӀвалах дуьздаказ анамишзава, гьабурун кьадар къвердавай артух жезва. Къе чун ингье атанвайди я Кур хуьруьн медпунктуниз прививкаяр ийиз. Чна къведай лагьанвай 30 доз, но инихъ инсанар самбар гала. Мад хъфена, мад чна хкин хъийида исятда 20 доз мад, къе чна Аллагьди гайитӀа 50 доз яда. Инсанриз желание ава, ахьтин абур авач, ягъиз кӀанзава. ГьакӀ хьайила чна гьабуруз послени лугьузва, вуч ийидатӀа, ахьтин ам авач, как это самое, 3 дня кьежирдач, нагрузка гудач, температура хьайитӀа са таблетка хъвада, ахьтин маса ахьтин зурба реакцияр гана кӀанзавай туш. Исятда и хуьрерин агьалийрин процентдал гьалтайла гьикьван ксар янава? Ну, чи районда акьван самбарни хьанвач. Гила исятда уже учителя, вот, исятда атанвай вири школадин учителяр, администрациядин работникар я, садикдин работникар, гьабур уже исятда вирида яда до 9 числа, абуруз срок ганвайди. А чи хуьрерикай гьисаб кьуртӀа, гьи хуьр вилик я лугьун хьи, им са жуьре акъажунар хьизни чна гьакӀ лугьун, и кӀвалахда вилик я гьи хуьр. Гьам валлагь чна гьелелигда гьахьтин ам авунвач. Ну, ягъизва, къвезва, авазва. Недавно зун гьа больницадин къене авайна, как бы, акъвазнавай контроль хьиз, Чуьхверкентскияр самбар атана, школаяр. Ахпа совхоз Герейханово атанва, Ашагасталь-Казмалярскияр атанва самбар, Ашагастальскияр ава. Ну, исятда къвезва, вири чкайрай къвезва сад хьиз. Чи духтуррилай зависит я, гьабуруни участковый врачрини кӀвалах ийизва, гьабуру ракъурзава. Так что население гъавурда твазва. Гъавурда авачир, кичӀ квай ксарни амачиз туш, абур чал гьар коммунада, гьар чкада гьахьзава куьне, гьабуруз гьихьтин лугьудайвал куьлегар жагъурзава гьабуру, гьабур Ма гьабуруз гила телевизордани ва къвезва, гьакӀани ингье гъавурда твазва. Ахпа начагъ хьайила гьихьтин последствияр жезватӀа, ма чаз аквазва. Поэтому лучше прививаться, чем ахпа больницайриз аватна нагрузкаяр, маса органризни ам нагрузкаяр гудалди, чаз гьихьтин осложненияр жезватӀа.